«Могаш-маьрша» передачи генеральный спонсор Нохчийн Республикан хьалхарчу президентан Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу региональный юкъараллин гӀодаран фонд. Жимма могаш-маьрша ю-кх еана. Инжила схьалаьцна-кх хьо хӀинца. Лецира вай шимма, хьа? Лецира, лецира, я. Тахана вай стенга доьлхуш ду? Эвтара доьлхуш ду. Салман. Могуш! Хьоме бераш, «Могуш-маьрша» передача берашна лерина ю. Могушалле кхочуш хӀума дац вай дуьнен чохь. Цхьаъ цомгуш хилча, шу цунах дог лозуш, къахеташ хила лаьа тхуна. Къинхетам вай долчул дика хуьлуьйту. Диканах дика бен ца долу. Цомгушчунна хазахета шега хьаьжна цхьаъ веача. Тахана вай хьошалла доьлхуш ду Салманов Мансур волчу. Хьовсий вай, уьш хӀун деш бу, церан хьал ду. Мичахь ву Мансур тхан, а? Мансур! Мансур! Са гатделина ахьа? Делла, делли. ХӀинца ладогӀа соьга. Тахана цуьнан дин де ду. Дуй? ТӀаккха мила хӀун йиш локхуш хуьлу вай? Пусть придут неуклюжие пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожим этот день не похожий, почему я весёлый такой. А я играю на гармошке, у прохожих на виду Хаза лекхира цара, лекхира, хӀа? ХӀинца тӀаккха вай мехканас хӀун совгӀат даийтина те Мансурана, хӀа? ДӀалол, дӀалол и совгӀат. Хьажал. Руль шен КамАЗе санна йоккха руль йолуш ю-кх и машен, юй? Хьажал, хьо хьажай вицийга, а? Хьо реза хили? ХӀинца доккха совгӀат вай мехканас даийтина, дӀадала мама хьан кхайкхий вайшимма? ХӀун ю цуьнан цӀе? Тоита. Тоита, юй, юй. Тоита, хьайола. Вай хьалхара президент, Россин турпалхо, Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу фондан президент Кадырова Айманис. Иза хьан кӀантана хӀара 30 бӀе туьма ахча даийтина, Дала къобал сагӀа дойла церан, Дала бертаг дойла шуна цунах. Дала сагӀа дойла Аймани. Дала дагамел лаьцначунна тӀе Дала сагӀа дойла хьан. Доккха гӀуллакх ду хьан деш тӀе. Амин. Могуш! ХӀинца, Мансур, хӀинца бераш охьаховшийта те вай, хӀа? Охьаховшал, Мансур, охьаховшал. Мансур, хӀинца хӀара массо а хьеший шай-шай хаза совгӀаташ дохьуш ма баьхкина хьуна? Баьхкиний? Дуккха а сатийсирий ахь кхаьрга? Тийсира, тийсирий. Сийсара, маса даьржа дӀавижина могуш-маьрша хьабогӀур бохуш дӀа ца вуьйш Ӏийна ма бахьа хьо? ДӀавижи. ДӀавижи, вижи. Ӏуьйре сатасале хьалагӀаьттира бах, гӀаьттирий? ХӀинца кхин совгӀаташ хьаэций вай. Хьажал, мел хаза хьеший баьхкина, хьажал, хьажал. ХӀинца мила ву сихвелла совгӀат хьадала? Хеда ю-кх? Хеда. ХӀун совгӀат кечдина вай шуна? Эшар. Хьалавала тхойшинне. Эшар. Мансур. Ва. Хеда совгӀат муха хийтира вайшинне? ХӀа? Дадин нуьйр дӀатоьгур ю бахар-бахарий? Дади, мел ду гӀуллакхаш дийр ду ша элира цо? Ду. Ду. Дика йоӀ хир йолуш ю, юй? Дадина гӀо дийр долуш ю, дадига хьожур йолуш ю, хьажа веза, веза баккхийчаьрга. Кегийнаш. ХӀинца мила ву те совгӀат кечдина дӀалачкъийна Ӏаш, а? Хавашка. А, Хавашка. ХӀун совгӀат ду вайшинне, хӀа? Эшар. Хьалавала тӀаккха эшар. ХӀа. И совгӀат-м хьуна дара, хьуна дарий, а? Могуш-маьрша совгӀат дара, хьуна а совгӀат дара, дарий? Хьуна яздина совгӀат дара. Хьуна догӀу ша бахарий цо тхан массо? Да. Бахара. ХӀинца и хаза зудабераш дуй? Цара хӀун совгӀат кечдина те хӀинца, а? Мила ву совгӀат кечдина? Раян ю, юй? Аха, хьалал, Раян. шу? И ша санна хаза совгӀат дара-кх и, даре, Раян, я? А, ма совгӀат дара-кх и, да. ХӀинца Идрис ву. Халкъ артист, могуш-маьрша. А, хӀун деш вара тохар хьан ца луш совгӀат? И илим чӀогӀа дика, хьуна дикина. Идрис дика а лекхар лекхари. Мансур, хӀинца халхар совгӀаташ хьаэций вай цаьргара? Уьш халха муха болу хьовш. Хьадал шайн халхар совгӀаташ. ДӀатохале ват. ДӀалахале берланти па. Ял бутт кхаьчча хенахь дуьйна могуш воцуш лелош вара хӀара. Кхузахь вадийна лелийча, и дагар дӀа ца долуш, и ДЦП ю элира хӀокхара тӀаккха. И дагар 40 дина температура лелош ма вара хӀара. Юха Москва вигира оха хӀара. Цигахь юха лечени йина, цигахь хаза гӀоли яьлла, дагар дӀа а даьлла, цӀа даьхкира. Цигара юха цӀа догӀучун кхин цкъа а вало везар ву элира тхоьга. Юха кхин цхьа оза вигча цигахь хаза гӀоли ма елира тхуна. Ну, делахь кога вахаре, и ваха хаар хӀума, и китайчу тӀе лелочу хенахь, эццигахь гӀоли елира тхуна. Цигахь цара массаж еш, цигахь цара и болх бича, хаза гӀоли елира. ТӀаккха хӀара чӀогӀа шу дахка лууш, эцу телевизор чохь шу гича чӀогӀа уьш бала бе, уьш бала бе, ну, могуш-маьрша кхайкха шена бохуш. Циге, эцу Маретина тӀе тхо логопедан тӀе дахчий, цига дахчий гӀалахь бу уьш, циге дахана кхайкхийта вайшинна бохуш, даим шу дуьйцуш Ӏаш хилар хӀара. Рамзанина а Дела реза хуьлийла, и китайча кхуза бала барна, хаза берашна гӀоли йи цо, оха суна сайчунна мина цо. Иштта Айманина а Дела реза хуьлийла, ала луур дара суна, хӀара санна долу берашна иштта самукъа даккхар. ХӀунда аьлча сайна хьалха верг суна гуш ву. Хьакъ мел самукъа долу хаьа шу телевизор чохь гайчи. Дела реза хуьлийла хьуна, Аймани. Дала сагӀа дойла ахь лелош дерг. «Могуш-маьрша» передачи генеральный спонсор Нохчийн Республикан хьалхарчу президентан Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу региональный юкъараллин гӀо даран фонд.